Shisin perkhat lasngo ba omday ban penlut por ban yatai ban ubriu ubalanang yai kerta ubriu ha kejing shisha ulade ban penjanaya kejing im namar ngitip bangin omla ban imsa ha kini keperthai Henry dang bun kam ban kren klumar ban ong baka VPP kas ngau tenat ban le ki kam gunda ya kanila kren uba Arden Mila basaya moit presiden ke VPP haba kentho ahlor kejing kren jong UMP ke Rajya Sabha bat state president barim ke NPP na Meghalaya u Dr. WR Kharlukhi Ula ong baka jingja Hanarwan, kabalaja hadian ke election MDC. Kami namar baka don ke jingya syet kela, bat ha ke jing long brio, lekse kawan ke jing bitar. Henry watla kata ke VPP ke pendrem bat kamju penslur, ban le yaki bakum yaki toki kam. Ong ya iya ke jingkren jong MP, jong da Rajya Sabha. Sisen perkat lasno, banum day ban pelut pol, banetai. Baru beriu belanang yat kerta. Ubriu ke jing sya bela day. Ban penjanai ya ke jing im nama nitip bangin namla ban imsah kan ke perthai. Ndai dang bun kam. Ban keren kelumar ban. Ban ong baga BPP ke skau tenat ban lek gunda. Hei ni lek gunda mangi. Hei lala pengite ajanyong. Ngira suloi. Ngilik berngem beriu ban penkesan jubor tang namar bagadan gawi ke jingja lesi heading election ke bamangi ke parti ru ngem penkesan kinongelam ke parti ke jingi ki krem penkesan ya ke bajahan narwan ngis ngausi bagaja kumto la penrem bat ngem pensyur ya bakum kata ke jingja narwan ngitip borok kami namar balai kadan ke jingi syet kela Tiada cinglong beriu lesi kawan ke jing pitar. Rewala kata ke parti kam penslur. Banle komegi deki kam. Bat ngenum penslur. Mengi keren ni ke ai ke bagi le ha ke por. Election ha ke sni budget ya kita ke MDC. Kalau bagi ke ba semua kamula ba semua biria. Mo abangi siap dia kata ke jing tho jong MP. Abangi pai jong MP langi pai hagiliang barok. Kerdan, Karta, i community bagi jingkren kenong jingkren kiba songnia, mo kiba wadu beriu un singap un puson un perkat un song mungrim. Tendai ban keno ba ka Voice of the People Party ka persya i jing thambor, bat ka kershan i kamrunar. Kalau ba jingkren kelung kena, ka jingkren klem perkat, bat ka jingkren ka persyang ban cuy lambak rayu pai. Bat ban penkesan jubor lesi ya. Kata kali ke bah, ni don ban ongkut ke parti.